Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Aquí día 13 de enero, la primera nevada del 2019. Miren qué barbaridad de nieve. Ahí tenemos el carrito. Ya lo limpiamos una vez, pero si checan el otro carro, tiene como el triple más de nieve. Hoy me levanté temprano a limpiarlo y se ve la diferencia. Es que ya lo limpié esta mañana. Y sigue cayendo, empezó desde ayer como a las tipo 4 de la tarde, 4:30, empezaron las primeras. Miren cómo están las calles acá en Hyattsville, Maryland. Completamente, y sigue cayendo, hermano. Está demasiado complicado para salir ahorita a las calles. No se recomienda salir. Es increíble lo que ha nevado. La primera nevada no había nevado. En noviembre nevó un día, pero nomás era para que la conocieran las personas. Nevó poquito. La mayoría de los carros de acá ya están limpios, los han limpiado. El basurero, miren cómo está. Demasiada nieve. Este es mi carrito, de más que lo saque, no va a poder caminar ahorita. Aunque es all-wheel drive, but es demasiada nieve por andar ahorita en la calle. Y vamos a ver cuánto ha caído, para darnos cuenta cuánto ha caído. Ahí vamos a hacer el experimento. Siempre tiene que estar en un lugar donde sea flat. Aquí traigo mi nivel. Nomás me dan chancecito. Creo que cayó unas 10. No, unas 8. Pero siempre se le ponen dos más. Tenemos 6 pulgadas tenemos ahorita aquí. Y agregándole unas 2 más, ha caído por lo menos 10 pulgadas. Pues así está el ambiente y el tiempo acá en Hyattsville. Bueno amigos, vamos a caminar un poco por acá. Esto es en Hyattsville, Maryland, la primera nevada del 2019. Hoy día domingo 13 de enero. Chequen cómo está esto. Gran nevada. Ustedes pueden apreciar. Es una gran nevada que ha caído. La primera nevada y bueno, ahí tenemos lo suficiente para los que van a botar nieve. Hoy se hicieron plata. Muchas horas de nieve. Miren esta trocona como está. Repleta, mano. Ok amigos. Pasen feliz tarde, mañana, noche, donde quiera que estén. Y un abrazo fuerte. Bye.